Qırım musulmanları diniy idaresinde Yaş mimar yarışınıñ ğalibi belgilendi. Müftiligimiz tarafından keçirilgen işbu yarışnıñ maqsadı, qırımtatar üslübinde musulman ibadethaneleriniñ leyhalarını işlep çıqarmaq, taqdim etmek, mimarcılıqta qırımtatar üslübini inkişaf etmek ve populârlaştırmaqtır. Yarış iyül ayınıñ soñunda ilân etilgen edi ve üç ay içinde yaş mimarlar tarafından yigirmige yaqın leyha taqdim etildi. Olarnıñ arasında mütehassıslar dört işni seçip, finalğa keçirdiler. Mimarlarnıñ işlep çıqarğan leyhalarına qıymet kesken jüri taqımına müfti muavini Ayder İsmailov, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ qurucılıq ve topraq meseleleri boyunca bölüginiñ rehberi Ervin Kerimov, Krımproyektrestavratsiya idaresiniñ temsilcisi Şükri Halilov, İndustriya razvitiya şirketiniñ yolbaşçısı Enver Emiraciyev ve Bağçasaray tarihiy-medeniy qoruğınıñ müdir muavini Rustem Eminov kirdiler. Finalğa keçken mimarlar jüri ögünde leyhalarını çeşit formatlarda taqdim ettiler. Qayd etmek kerek ki, leyhalar biri-birinden farq etip, em osmanlı, em aqdeñiz ve atta haytek üslübinde işlep çıqarıldı. Neticede eñ güzel leyhanıñ müellifi ve ğalebe qazanğan iştirakçi Alim Valitov oldı. Ğalipniñ aytqanına köre, mimar zenaatı ailelerinde nesilden nesilge keçe eken. Alim beyniñ özü ise endi on yıl devamında bu zenaatta ustalığını inkişaf etmege areket ete. Основным моим хобби, профессиональной деятельностью, увлечением является проектирование джамий, ну, мечетей, которые на сегодняшний день, иншаллах, будут, ну, строиться. Мне сделали несколько замечаний члены жюри, поэтому, скорее всего, его придется дорабатывать, и после этого, уже после окончательного утверждения, возможно, этих же членов комиссии, ну, он, возможно, ему будет, ну, он как бы реализован. Qırım müftisi hacı Emirali Ablayev Alim beyge birinci yer içün Müftilik ve AVN-Tur hac-tur operatorı adından ümre ibadetini yerine ketirmek içün muqaddes Mekke ve Medinege yollanmanı taqdim etti. Müfti efendi bütün iştirakçilerni taqdir eterek, yıllar soñra mimar sanatımız ğayrıdan canlandırılğanını qayd etti. Bizim kelecegimizi, neslimizniñ içinde varmı bunı becerecek, yapacaq, istekli, yapan? İşte bu eñ önemli bizler içün ve milletimiz içün budır. Şükürler olsun, bar eken. Çoq quvandıran bir durumdır, gösteriştir. Onıñ içün quvanayıq, böyle insanlarımızıñ, balalarımızıñ olması bizim içün çoq güzel. Ekinci yerniñ bahşışı 3D printer edi. Onı haytek üslübinde leyhanı taqdim etken Ahtem Mejmedinov aldı. Üçünci yerge ise dizayner Asan Nuriyev nail oldı, bahşış olaraq ise lazer printini elde etti. İnternet vastasınen rey berüvniñ neticesinde eñ çoq ses Nuriye Seytveliyevanıñ leyhasına berildi. Böylece, yaş mimarğa Rusiye Federatsiyası Devlet Dumasınıñ deputatı Ruslan Balbek tarafından mahsus ediye taqdim etildi. Müfti muavini Ayder İsmailov yarışqa qoşulğan bütün yaş mimarlarğa ğayretleri ve öz medeniyetlerine nisbeten pervasız qalmağanları içün teşekkürler bildirdi ve şu mimarlarnıñ leyhaları boyunca Qırımda nice-nice cami ve diger inşaatlar qurulacağına ümütini seslendirdi. Aliye Seferşa, Dilâver Memetcan, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ matbuat hızmeti.